Nyob zoo rau txhua tus nawb, hnub no yuav los ua layer cake nawb. Kuj muaj ntau tus sister noog txog kuv qhov recipe ua layer cake, ces hnub no kuv yuav thaij qhia nej hais tias kuv ua li cas thiab kuv ho tov li cas na. Ces koj mam mus saib seb koj yuav tsum tau npaj dab tsi nawb. Ces no tag nrho cov khoom uas koj yuav tsum tau npaj na. Ces muaj kua mab plhaub los yog coconut milk, thiab cov peeb thaub yaj mooj no, koj nrhiav yuav hauv tab laj Asia lawv yeej muaj na, koj noog lawv na. Ces cov no yog coconut flavor xwb. Cov no yog ntsev xwb na. Ces kuv siv hom color no na. Ces qhov tom no yog nab taas xwb los yog tshuv nkawm xwb na. Ces muaj peeb ko thiab peeb hmov txua na. Ces no tag nrho cov khoom uas kuv npaj na. Ces pib kiag ces kuv muab cov peeb ko thiab cov peeb hmov txua thiab cov peeb thaub yaj mooj coj los sib tov ua ke na. Ces kuv siv ib pob peeb ko ces kuv siv cov peeb hmov txua los yog rice flour no 1 cup xwb na. 1 cup los yog yuav luag puv lub cup li no na. Ces cov peeb thaub yaj mooj no ces kuv tsuas yog siv ib half cup xwb na. Ces koj mam rau cov coconut flavor no rau thiab. Ces koj mam muab dej laub rau rau hauv na. Koj txhob laub tag nrho ib txhij na, koj maj mam laub ib qho zuj zus es maj mam zuaj ib qho zuj zus na. Tiag tiag yuav tsum tau zuaj ib qho zuj zus cov thaum koj ua tau koj cov khoj noom nws thiaj muag muag thiaj qab qab na. Tiam sis mas kuv tsis muaj nab looj teg ces kuv xuas tsab diav do xwb, tab sis yuav kom zoo ces koj yuav tsum tau zuaj na, maj mam zuaj ib qho zuj zus, koj cov khoj noom thiaj qab na. Ces thaum koj tov ces nws muaj ntsis tawv li no na, ces koj yuav tsum maj mam tov kom zoo zoo thiab sib qhaub kom zoo zoo kom cov peeb nws sib qhaub kom zoo zoo na. Ces thaum koj tov tas li no, sib qhaub zoo zoo li no lawm ces peb npaj yuav mus hau cov coconut milk thiab cov nab taas kom nws yaj ua ke na. Ces koj mam muab cov nab taas thiab cov ntsev thiab cov kua mob plhaub tov ua ke na. Ces thaum koj tov tas ces koj mam coj mus hau na. Thaum koj hau ces koj siv hluav taws kom me me na, txhob siv hluav taws kom loj loj ib pliag ces cov coconut milk no nws, cov roj nws yuav tawm los na ces tsis qab lawm. Koj hau tso kom nws, cov nab taas thiab cov coconut milk yaj ua ke xwb ces ok lawm. Ces koj mam coj los tov ua ke li no na. Thaum koj tov ua ke li no ces koj muab do kom nws sib qhaub ces nws yeej siv tau lawm na. Ces koj mam muab ntaus, koj nyiam tsawg color ces koj mam muab ntaus li qhov koj nyiam xwb na. Ces thaum koj rau cov color tas li no ces peb yuav mus npaj lub tais yuav coj mus cub na. Ua ntej koj yuav cub ces koj muab roj pleev koj lub tais uas koj yuav cub ua ntej rau na. Kuv txeev cub no ntau hom tais lawm, zoo li kuv cub cov tais ntawd ci no khoj noom nws zoo nkauj dua na. Ces ua ntej koj yuav cub cov khoj noom ces koj coj lub tais coj mus cub li 10 nas this ua ntej na. Thiab txhua txhua zaus uas koj yuav cub koj cov khab noom ces koj yuav tsum muab do li no na. Yog hais tias koj tsis do ces ib pliag cov peeb nws tog rau hauv qab lawm ces koj ntaus leb cov dej mus cub xwb ces nws tsis zoo nkauj thaum koj cub leb koj cov khab noom na. Thaum koj cub ces layer thib ib, thib ob, thib peb ces ib layer cub 5 nas this xwb os. Tom qab ntawd ces koj mam ntxiv nas this ua 6 nas this, 7 nas this ntxiv mus na. Ces ib layer siav ces koj li mam ntxiv peeb rau ces rov qab cub ntxiv xwb na. Ua li no until koj cub koj cov khab noom tas na. Ces thaum kuv cub tas kuv tais khab noom ces nws zoo li no na. Koj mam coj mus tso tej qhov chaw kom txias txias, koj tais khab noom txias txias thiaj txiav tau os. Thaum koj cub tau tshiab tshiab ces koj yuav pom tej qhov dawb dawb me me li no na. Nws tsis ua li cas, thaum nws txias los ces tais khab noom nws yeej zoo nkauj na. Ces thaum cov khab noom txias ces cov qhov lawm nws yeej zoo nkauj li no lawm na. Ces koj mam muab txiav seb koj nyiam txiav li cas ces koj mam txiav xwb na. Ces no yog tag nrho cov khab noom uas kuv txiav tau na, thiab kuv qhov recipe no nws ua laib npaum li no na. Koj mam saib seb koj puas nyiam na, yog hais tias koj muaj lus noog dab tsi ces comment rau hauv qab es yog kuv teb tau koj cov lus ces kuv mam teb rov qab rau koj na. Ces ua tsaug koj los saib kuv daim video no, yog hais tias koj nyiam thiab no ces pab like thiab share thiab subscribe kuv daim video no thiab na. Ua tsaug koj los saib na, nyob zoo koj.